madandaulo amene ali ku Malawiko ndionena kuti aMRA abweresa msonkho odabwisa umene ukupangisa kuti anthu amene akupanga business muno Malawi makamaka amene amagula katundu awo kunja azikumana ndi zokhoma pamwamba popereka msonkho komanso kupereka ndalama ija ku Malawi Bureau of Standards. MRA achita introducing msonkho onena kuti ngati munthu wagula zinthu zake kunja terekeze kuti mwina ndi waini ka juisi azimuphwasula juisi uja ndi kumamata mastika. Njira imeneyi ndi yokongola kwambiri chifukwa cholinga chake akuti MRA ndi kuthana ndi onse amene amathawa kupereka msonkho amene sazera pa boda. Ndiye ife ya Malawi First tikunena kuti chimenechi nchipongwe chachikulu chifukwa tikayang'ana chuma cha dziko lino mavuto amene ali kuno ku Malawi. MRA inayenera ichitedi introduce mastika koma njira yake siyo mulipirisaso munthu amene wagwirisa ntchito boda. Inali njira yomuchita congratulate kumuthokoza kuti iweyo ndiwe Malawi wabwino wagwirisa ntchito boda, sitika yoonesa kuti ndiwe Malawi wabwino ndi tikukumatira pa katundu wako. Ndi njira yokhayo imenenso ingapangise kuti anthu ena amene amathawa bodayo azipita pa bodapo chifukwa izi ziyapangisaso MRA kukhala ndi mphamvu sokuti ngati sapeza munthu amene katundu wake alibe sitika ndiye kuti munthuyo ndi wachinyengo sanazere pa boda. Secondly, ifeyo tikunena kuti MRA sanakhale ndi mpata ochita consult ma stakeholders. MRA jatusiya afisi ndi anthu a Malawi anayenera Malawiwo achite consult ngati eni a dziko eni a misonkho kuti ndalama zawozo akamapereka zikhale kuti anthu agwirizana nazo. MRA ndi yokondwa, Amalawi so ndi okondwa. Imeneyi ndi mfundo nambala 1. Mfundo nambala 2 ndi nkhani ya ma IDs. Ifeyo ngati Malawi First tikudandaula kunena kuti mmene akugwirira ntchito wa NRB akugwira ntchito yawo mokondera, ndipo zisankho zimene zikubwera za 2025 zizapangisa kuti anthu ambiri asakavote chifukwa ku Malawi kuno malamulo akunena kuti munthu amene akuyenera kuvota pogwirisa ntchito cha nzika. Koma tikayang'ana ndondomeko imene akugwirisa ntchito a NRB munati inuyo ngati mtolankhani mupite ku Chilipa, mupite ku Machinga, mupite ku Msanje, mupite ku Zomba mukapeza kuti Amalawi ambiri akudandaula kunena kuti mwina NRB akumafika pa center ndi mafomu 5 oka komanso 5 okuti awalembese zikumawatengera nthawi kumanena kuti network yathu ikuvuta, generator ikuvuta. Chikhalireni cho NRB omwewo akapita ku Central Region ndi akumalembesa miyanda ya anthu. NRB yonse ikapita kumpoto ikumakumana ndi vuto la network. NRB yonse ikapita ku Eastern Region ikumakumana ndi vuto la network. Koma ukuku ku Central Region kunde anthu akulembesa popanda vuto la network, popanda vuto la magenerator, popanda vuto la mafomu. Zimene zikudandaulisa Amalawi ambiri. Ndipo Amalawi ambiri akunena kuti ndiye ngati zili choncho kuli bwinonso nawo wa Malawi Electoral Commission alole kuti Amalawi akhonza kukalembesa kuti akavote zisankho zikubwerazi pogwirisa ntchito njira zina ngati ma passport, ma driving license, kalata ya kuchipata yoonesa kuti munthu ndi Malawi, makalata ochokera kwa mfumu. Ndi zimene uthenga datenga ife. Komanso uthenga womaliza umene ukupangisa ifeyo a Malawi First kuti tipite pansewu pa 8 August ndi uthenga umene Amalawi ambiri akudandaula kuti apolisi sopano anyanya kumangomanga anthu musasatira malamulo. Kumanga munthu mwachisanzo Chiyanjano Mbeza amene watuluka zulo pa belo anamumanga kuchokera ku Blantyre kumene tikuli manthu wa ma police station komanso makhoti, koma kumuyendesa pakati pa usiku mwana wang'ono ndikumakambisa kwa abale yake osawauza kuti mbale wawewe akuyenda naye bwanji, ndikukhala naye 2 days ali mu msewu ndikukamusiya ku Lilongwe.
kumanga mbusa wa Livingstone ya CCAP kuchokera naye ku Mpoto ku Mzuzu kuyenda naye ngati ku Mzuzu kulibe ku High Court kapena Magistrate Court kuzamusiya ku Lilongwe. Ndeti kunena kuti dziko linolo ndirama tipate la democracy, anthu ali ndi ufulu olankhula komanso ali ndi ufulu okuti amve chimene alakwa. Kodi malamulo amanena kuti mukamanga munthu musaende naye opitirira makilometers sate, mupite naye ku koti. Kodi ichi chaza ndi ndani? Ndiye ife tidapangisa msonkhano wa atolankhani pa 17 ndicho linga kuti boma limve madandaulo athu, madandaulo wa Malawi, chifukwa dziko linolo ainya eni amene amapangiridwira malamulo ndi Malawi. Popanda Malawi ndiye kuti Malawi munomo ngakhale aboma onso sangagwire mu ntchito. Ndiye tidapereka masiku 10 kuti abomawo atiyankhe madandaulo amenewa, kuti kodi masitikawa abwera ndi ndani, kodi izi za NRBs zikuyenda bwanji, kodi nanga anthu akavota bwanji opanda ziphaso ma ID komanso nkhani zongomangidwa chisawawa. Nde aboma jazidawatengera ndithu masiku 10 masiku 12 osayankha. Tangoona kuli du. Nde ife chimene tapanga taona kuti hayi posatira malamulo a dziko lino amanena kunena kuti nzika zikakhala kuti zaphinjika zili ndi ufulu opanga zionesero. Ndiye ife Malawi First mogwirizana ndi a business wonse, mavenda onse, komanso Malawi akufuna kwabwino osayang'anira chipani kuti uyu ndi wa MCP, DPP, UDF, Afodi, PP ndi zipani zonse. Malawi onse tikupita pa nsewu pa 8 pano kuti tikaonese mkwiyo wathu poona kuti boma sili kupanga bwino. Boma la iwala kunena kuti boma ili nalonso nthawi imeneyo lili ndi madandaulo ake linkapita pa nsewu. Nthawi imeneyo DPP ikulamulira dziko lino. Ndiye mukandifunsa ineyo ndikuyankhani kunena kuti madandaulo amene tili nawo kapena Malawi ali nawo ndi amenewo. Chabwino nditsegule malaini apa makamba kuti Malawi akuitsatira nkhani imene mwachidwi kwambiri, ngakhalenso inu Malawi First mwati mumayimirira Malawi amenewa. Timve kuti ali ndi ndemanga kapena mafunso kwa inu. 0991525252 0991525252. Timve kuti akuti bwanji. Mwaswera bwa? Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera, tikudziweni komanso kuti mukuimbira kuti? Kunchesi ku Lilongwe. Yes. Chabwino tiyankhuleni wawa. Ndiyo ndimaona ngati kuti akapito angofuna kusokoneza boma kuti liziyenda. Chifukwa nthawi zonse amangoti apita pansewo mazosate za decision kanso kuti apindwako chani. Chabwino. Ndiyo mwana ngati afuna za ndale akadayamba chipani ba. Yamba chipani chawo kapena akapese chipani china atuluka ykuti mpose iba anafuma kusokoneza boma. Chabwino. Maganizo ndamene wakangoyamba chipani wo. Ndathokoza kamba kamaganizo ano. Zikomo kwambiri. Akalindo mwamva ndemangayo. Koma mwina mutandibwerezera chifukwa sakumveka kuno bwino. Chabwino pepani kwambiri. Ndibwereza ndipo mungosunga kutero kuti akuona ngati kuti inu mungofuna kusokoneza zochitika za boma, ngati mukufuna kuyamba ndale akuti mukangoyambitsa chipani cha ndale. Mungosunga titengebe wena apa mukhale mukuyankha ngati mandime. Chabwino tionenso wena 0991. Hey, mwaswera bwanji wawo? Ndaswera bwanji. Ndaswera, tikudziweni. Ndine ganiza ndimani kuno kukanengo. Kukanengo. Maganizo anu kapena ndemanga kumenewo? Pangane mene mafurokozayi. Mizindu sibuto kwambiri. Kurudziwa ngati zika za dziko urodi ziri pinduwa bwanji. Titende zika mora. Nkhani mwayimva bwinobwino kwa maeti? Nkhani yayo bwanji kuti? Ni madaba kuti ndemanga yanu kukhala ngatitu mwangojoera panjira ino. Chabwino. Tsegulani wairesi tikalire limodzi. Okay, well. Izikomo 0991525252 0991525252 ndiyo namba limene anzana kuimba pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Tili ndi Boni Kalindo pa line apa omwe akonza zoonetsero
akuti amalawi adzayenda ndithu pa msewu likhale limeneli pa 8 August. Mwaswera bwa? Hello, mwaswera bwanji? Chabwino, mwaswera bwanji? Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera, tikudziweni komanso mukuimbira kuti? Chabwino, nkhani mwaimva? Ndaimva ababa ndemanganga ndekuti wabonika Malawi inetha ndimeze mwa Malawi amene ndikuona kuti yebo akulondera kafusawo kunde zimazenzero munkaza ma registration ya NRP ndokuti ena tekinapanga kale chakajata zitisizi makadi chakutuluka amene anthu ena madera tumangotera kutuluka zikutheka ndio wakwinetsa Malawi azenya ndithu apitirize nakupangazo kuti ifeto tipiyembese tikavote kuti zosankhaneke kufuna. Mukugwirizana ndi zimene akonza akalindo ndi gulu lawo la Malawi Fest? Kuyenda mkosa lisibwa. Kuyenda mwatu mkusolo motsatira malamulo. Chabwino. Ndathokoza zikoma. Tionenso ena apa 0921525252 0921525252 tatimbirani timve muli ndi ndemanga kapena mafunso kwa Boni Kalindo omwe tili nawo pano pa ZBS mkatikati mwa programu ineyi pansi pakachere. Mukuti bwanji 0921525252 tikatero tibwererenso kwa Kalindo. Mwaswera bwanji? Ndaswera mfani. Ndaswera, tikudziweni? Ine ndine Haris Munda. Mukuimbira kuti? Ndikuimbira Ulidongwe Kongo. Chabwino, tiyankhuleni kumeneko. Ndemanganga kuwe konza Kalindosa kuishanyayi. Chifukwa dziko la Makasika ngati mwini la munthu mmodzi kapena mtumbusi. Ndikukumbukira 2019 iwo kupezeko lino nkaendanso kuchifukwa chezipepipinkalakwi. Ndipo alipo kusekereza zosewali ifo kwanzeka pozidya Kalindo. Chabwino. Fazona zipapa kumendo akaratwa kuvumwe au kuudasibuno mai nakupeleka mafuta kukepa. Ndizima zidanda efe kuti andugule kujapa kuti muntu kuti ndi Malawi wetu pakida kirito sita Malawi kama kufuna iki. Ndeni zizoa mazelo kudafizela kuzipata utale mabuye seso kufunika. Chabwino. Maidi atuwanada expire mazika ingorike himene igira diwani. Nalibosela mkale hezima tiwawa kwa. Chabwino. Ngepasa kale wino utoeza kuti Kalindo mwingulira mutu ngakandale arango ndale amene chivela kwa mkasiziwa Kalindo Malawi. Ndikumba wala hakundena kamena jika ndia Malawi ya nawo. Chabwino. Ndathokoza kwambiri, ndakubvani komabe line yanu ukhala ngati sili bwino ndikopa zoti tamva. Ndathokoza kwambiri, madzulo abwino kumeneko. Zikomo. Chabwino. Chabwino, tibwererenso kwa Kalindo. Maganizo a Malawi ena akugwirizana ndi chikonzero chanu, ena akutero kuti aya Kalindo timawadziwa ife. Ndipo izi akuchitazi akungofuna kusokoneza boma. Ngati akufuna kuyamba ndale bwanji osakangolembetsa chipani mwachidule chabe. Ndi mafunso angapo ndikufunseni komanso Malawi ena amene ali pa line apa Kalindo. Ndithokoze kwambiri makamaka abwana aja kumchezi amene ananena kuti mwina ine ndikayambise ndale. Ndiyathokoze mu democracy alese ali ndi ufulu olankhulapo maganizo ake. Iwo soti athokoze kuti maganizo awo iwo akufuna isisa iwo atayamba ndale. Koma ifeyo Malawi Fest sitili ndi maganizo oyamba ndale, tikungoyimirira Malawi. Ndipo ngati iwowo akukhala bwino kumadya bwino
kapena ngati akupangaso business yawo ikuyenda bwino, tithokoze kuti anzathu akukhala Malawi wa mtundu wina. Koma Malawi ambiri amene akumvera programu yenanso mwina alibe mayunisi kumene koma ankafuna kapena akufuna atayimba akuvomerezana nafe a Malawi First, ndipo iwonso abwana akunchesiwo alemekeze maganizo a Malawi, chifukwa ngati ife a Malawi First kapena ine Boni Kalindo sine ndalama kuti ndingakondedwe ndi wina aliyense, kutero kuyena akukondwera nazo zimenezi ena akudana nazo, so tilemekeze maganizo awo. Chabwino, ndinakufunsani dzulo ku msonkhano wa Tulankhani kulilongwe kuti mutachititsa msonkhano winanso pa 17 July, ndidapeza mwayi woyankhulana ndi nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu kuwafunsa za chikonzero cha boma pa madandaulo amene mudaperekacha. Adatero kuti ndizodandaulitsa kuti mabungwe ngati a Malawi First amathamangira kubwera poyera kuyankhula ndi atolankhani osachita chikonzero chochita zokambirana ndi boma. Akutero kuti nkhani mwachitsanzo ngati za mavuto ku NRB, nkhani za msonkho ku MRA, komanso za kumanga anthu mwatipa zifukwa za ndale zinazo kudakhala kuti munachita nawo zokambirana nabo mawa mbweze mutasintha maganizo, koma chifukwa mudasankha kukankhula ndi atolankhani chifukwa zikuvutani kuvomereza kuti boma likuyesetsapo ndi apo kusintha zinthu zina zimene inu mukudandaula mwachulapo yambirira pacha. Olemekezeka Kunkuyu ndi brother wanga ndipo ndimawalemekeza. Mmene timafunafuna kuti boma ili lisinthe, munthu mmodzi amene anakumana ndi mikwingwirima ndi Kunkuyu, ndipo iwo akhale munthu omalizira kulankhula zimenezo, chifukwa ngati anamva kwa inu kwa Ntolankhani ngati ali nduna yokonda dziko lake imenenso ikufunisisa kuti Amalawi muno Malawi azikhala pa mtendere, anayenera kudziwanso kwa inu kundiyimbiraso tine kunena kuti ndamva nkhani yanu bwanji tikumane, chifukwa communication imene akufuna sindikudziwa kuti akufuna communication ya mtundu wanji. Mwina mumayenera kuwalembera kalata bwinobwino kuwatumizira kubomako. Iwo sopo kala minister wa information anayenera kudziwa kunena kuti atolankhani ndiye chida chotengera uthenga muno Malawi, ndipo akamanena kuti akufuna alandire kalata ndiye kuti sakufunanso kulemekeza ufulu wa atolankhani muno Malawi. Choncho Kunkuyu akhale munthu omalizira kuchita comment zimenezi, chifukwa zikungooneka kuti iwo akungofuna kungowombera m'manja chabe boma kuti azioneka ngati akugwira ntchito, koma munjira ina akulephera, chifukwa kanakhala kuti iwo ndi minister imene ndikuwaziwiradi Kunkuyu atayimba kale phone, koma mwina pang'ono ndi pang'ono ndale zikuwalowerera kwambiri bwana athuwo. Chabwino kuti mveso Amalawi ena pa 0991525252 0 amene ndithu akonzeka ngati muli ndi mafunso kapena ndemanga kwa Boni Kalindo amene tili na program athu lero. Tateroni tikumveka ndithu madera osiyanasiyana 0 1525252 88.4 88.6. Mwaswera bwanji? Ndaswera bwanji. Ndaswera, tikudziweni. Boniface Samuel kuneno. Tiyankhuleni wawo kuneno. Jimene ndingafuna kufotokoza bana mabanga ndinabwitsa Kalindo. Akufotokoza zero. Chimene chifukwa akona ajimtana kuti wafotokoza basewo. Kandi kweza kuti maiki mopano ofisi zimene chicho chimene lero mene bojo. Fero lokozera kwatsatira. Zona. Bomale. Rafika bonya mangu mangali yese obona zombe. Aserwa kuti wose kutalo mboma. Amanga mbili. Akula mboma apakama demo chuluka. Ndio wasenze kutaka kuti akupanga mademo. Zofeze kuti mademo awo amafuna alepetse kapena kuti asapanga mademo. Boma ili madena ndi mademo. Sejo cholinga chimene ife lufuna kuti abasewo. Ngana yake ndimene Kalindo afurokoza kale kuno kuti yayi. Tiyeni tose tizigwira sedigangari iwo ntemene sana ali kunja amfaso kwawo ngati mene sali ngati ali pa. Ndio sakele simaganizo Malawi. Kuno zokumba zawo zwanitide. Ndine ngwali mbitsa Kalindo asafoke abilize tinaba mbuyo. Komaso cheni chimene mwana ngo wala Kalindo. Nduna yozona za chezyanti. Yalepera wanilitsa khumbo la Malawi. Aungo tamanga kumangando. Akwana wanilitsa
zokhumba zazo malawi dziko lino sila munthu mmodzi dziko lino ndionaliye chabwino kudabhala wina minister of oyerezo pasi udindo pali chabwino ndathokoza zikomo kwa basi madzulo abwino zikomo titenga omaliza pakenaka kalindonso abwere m'bwalomo 0manayina525252 0manayina525252 mwaswera bwanji osabonekana bwana ndaswera tikudziweni ani ndi Masako ndikumbira kuno kubalaka tiyankhuleni kubalaka bwana tinenzoona mademo kumalawi sikosaza tukula malawi mademo amatibweretsera mbava kumalawi yambi cha mkondo mdziko chimabwera chifukwa cha mademo zina za malawi timapangira umbuli kapena kusazindikira zinthu zina zimene kufanira kudziwa ulibe dziko limene chakwathu lopambana malawi anthu ena amene akubwera mazachita mamademo achambiri zimakhala mbava zimene zimaongola zilizana zinthu zozo zimakubera anthu lowa andale amene amalira ochithanza wakalindo amanta mzipukhwina kwake ndi kumapanga mbao nditsa mademo zimene zimekupinama ndiye onderafa zokonditsira demo ko zimene esa malawi sitimalandira nawo ndezikuyenera kuti iwowo aziganizira kwambiri amalawi zokhudzana ndi iwowo ayi zinthu zinazi zikumationongera mabizinesi aphunzitse amalawi kudzidalira kupagwira ntchito tizikazima ntchito tizitukuka ositi zimene zamademo zimene sizingatipinduli ayi chabwino zikomo maganizo ndithu aumvera amenewo nthawi ikutserera makamaka ikusendera chiufupi ndi pamene tikuyenera kumalizira timve kwa akalindo chikonzero chanu chakumalechereche mawamva amene ayankhula kumapeto kuno kuti mademo nthawi zambiri chiganizo chimakhala chabwino koma mkati mwa ndime mwapezekabe ena amaganizo osakhala bwino mwina kufuna kukwabera anthu kaonongera katundu mwakonza zotani 2 minutes pamene tikukwangula program athu ndi ntchito ya apolisi osakhala bwana amene ayimba foni kuchokera ku Balaka chifukwa iwo siwa apolisi ayi ndi ntchito ya apolisi kupereka chitetezo monga mmene amaperekera chitetezo nthawi zonse kukakhala mademo mwina ndinene kuti iwo akuona ngati mwina kupanga mademo ndiye kuti amapanga mademo ndi mbuli ayi mademo amene amapanga simbuli amene amapanga mademo ndi anthu ozindikira mwina iwo mwina akafufuze mu dictionary mwawo kutanthauza kwa mademo komanso dziko lino ndi la democracy la ufulu lolankhulapo zimene munthu angafune kulankhula iwo siwachilemekeze andi ifetu amalawi first sitikuwayitana bwanawo kapena munaso yo ali mugulu la anthu okubalo ife sitikuyitana okuba tikuyitana amalawi amene akhuzidwa ndithudi chabwino ndiye mwati mkati mwa ndime atakuyimbirani foni mwati chimene mukufuna nchoti akuyimbirani foni ngati akalindo ifetu cholinga chathu sikubweretsa nkhondo kuno ku Malawi ndipo mademo athu tikupanga mosatira malamulo ngati aboma sachosa mastampo amene a business yakupanga ngati aboma sakonza nkhani ya ma ID ngati aboma sauza apolisi kuti asamangomanga anthu chisawawa ifetu pa 8 tikupita pansewu ndipo sitikuchita apologize kwa munthu wina aliyense sitikugawa masiwiti kwa wina aliyense tikungosatira ufulu wathu umene uli mu constitution malamulo a dziko lino kuti tikuyenera kumapanga mademo tikakhala kuti tili aggrieved ndi abomawo ndi ntchito yawo yokuti aonesese kuti atiyitana atichita convince kuti zimenezo achosa chifukwa democracy ndiye imeneyo dziko lindi lathu sila anthu andalewo silawo iwo ndi atsogoleri chabe ndi chifukwa cha amasankhidwa samalembedwa amasankhidwa kuzera ku voti aponso mvera ndipo pa mtsiriziro pa programu athu ya lero ya pansi pakachere tinali ndi aboni kalindo palaina apo mkulu wa Malawi First omwe akonza zionetsero pa 8 August zokwiya ndi boma nkhani zake akuti tax stamp imene ndithu akukhazikitsa bungwe lija lotolera misonkho la MRA komanso mavuto akulembetsa nzika mkaundula ku bungwe la NRB komanso akuti kunjata wanthu pa zifukwa za ndale iwowa zimene zawakhudza kwambiri tithokoza kalindo kamba kokhala nafe pano pa Zodiac zikomo kwambiri Franklin ndipo ndithokozenso mkonzi wa programu iyi Gabriel Kamulomo komanso pamakina tinali ndi Louis Jonas mwakoma nonse madzulo abwino yeah.
ayi tithokoze Franklin Mtambalika ndi programu ineyo ya pansi pakachere kufikani pompano pa Zodiac Broadcasting Station posachedwa nkhani mwachidule mchingerezi komanso mchichewa. Of course, Blue Band, I'm a beba on toast. Duh.